Muriel Ringor, Andrea Celine, Antonio Fajardo, Georgina Gallego. Ken kastapay nga intay karkararagan ti Kararwada Jesus Oralio, Ken Margarita Oralio, ti Kararwa ni Ferdinand Lozano, ni Juan, ni Maria, ni Pedro, ken ni Angelita. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, intay amin ideri, di ayat ti Diyos sa nasudi, tuy aldaw anapili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken
gitara, nagtukar tay agkanta, idanggay tay intay isala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Naggapo amin iti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamit yun ka. Kabsat iraman tayo pa yung ikararagan ti special intention ni Engineer Baltasar Escobar, ken ti pamilyana, ni Rufina Pasyon, ken ti pamilyana, ni Pinkajen Bartolome, ken Romy Bartolome Biag, ti pamilyada, ni Gordon in Luis Bernadette Bros, ni Mimi and Annie Bautista, ni Sunny and Bridget Knight, ken ti pamilyada. Iti daytoy panawen ti Adbiento, may kadwa Domingo, ti puso tayo, ti idardarirag ni Apo Jesus kada tayo, iso ti panagsagana tayo. Si sasagana tinakam panunot ken puso, tinanadalos na lokay nga isasangbay na kada tayo. Dalosan tayo nga ti puso tayo, agkamatalag tayo ti grasya ken bendisyon na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Itinapakumbabaan kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo kaasyan na pakawanin nakat, di mo'y palubos, akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo. Mga asika, mga asika, mga asika, Apo.
mga asika. Apo, Kumararag tayo. Man nakabalin kat mananga si a Diyos, ipaahimo kadi nga awan ti anyaman nga aramid, amang lapped iti gagarmi a sumabet iti anak mo. Aramidam kumata na ilangitan asirib mo, ama iturong kami ama iranod ken Kristo. Iso a Diyos sa magipagbiag ken magipagari ken ka ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Liwliwain nyo dagiti tattao kuna ti Diyosyo. When, liwliwain nyo ida. Paregtain nyo dagiti tattao ti Jerusalem. Ibagayo kadakwada nga umdasen tinabayag a panagsagsagabada. Ket napakawanen dagiti basbasolda. Nananay ti panagdusak kadakwada gapu kadagiti amin a basolda. Ada timek a mangipukpukaw. Itilet ang mangisagana kayo ti dalan ti Apo. Dalusan nyo ti dalan itilet ang apagnaan ti Diyos tayo. Tu dagiti amin atanap, mapalanas tu amin abanbantay. Agbalinto apatad dagiti turod. Mapalantag tu dagiti lasong-lasong a lugar. May pangarangarag tu ti dayag ti Apo. Ket makitan tu ti amin at tattao. Ti Apo a mismo ti nangikari iti daytoy. Ingka iti tapaw anangato a bantay, o Jerusalem. Ipakaammom tinaimbag a damag. Pigsaam ti agpukaw. Sion, ipakaammom tinaimbag a damag. Agsao ka, ket saan ka nga gamak. Ibagam kadagiti ili iti Huda, nga addan ti Diyos da. Umay ti Apo Diyos tapno agturay ti amin abileg na, ket itugot na dagiti tattao nga isalakan na. Aywanan nanto ti arban na, akas panangaywan ti agpaspastor iti animal na. Umungen nanto dagiti urbon ti karnero, ket sakruyan na ida. Siaanos to amang idalan kadagiti innada. Ti sao ti Apo. Iparang mo kada kami ti di agbalbaliw nga ayat mo, o Apo, ket isalakan na kami. Dengdenggek ti sasawen ti Apo a Diyos. Ikarina nga itid na tital na kadatayo at tattao na. Nulakit di tayo sublian dagiti minamaag nga aramid tayo. Pudno asisagana amang isalakan kadagiti agdaydayaw ken kuana. Ket agtinayad tu ti dayag iti daga tayo. Agmay santo sadyay ti ayat ken ti kinapudno. Ket agtipon to ti kinalinteg ken ti kapya. Agpangaton to ti kinapudno ti tao manipod ditoy daga. Ket ti kinalinteg ti Diyos tumannawag manipod langit. Parabura na tayo ito ti Apo. Ket umadunto ti apit ti daga tayo. Umunan to ti kinalinteg amagna ti sangwanan ti Apo. Ket isaganan na ti dalan apagnaan na. Ti may basa na adaw ti may kadua surat ni San Pedro. Gagayem ko, diyo liplipatan nga iti imatang ti Apo,
Awan paggidyatan ti maysa nga aldaw ken sangaribo atawen. Agpadpada saan nga itantan ti Apo atong palen ti inkarina kas ipagarup ti dadduma. Ngem an-anusan na kayo ti Apo agsipod tadi na kayat a madadael ti siya sinuman. No diket kayat na nga agbabawi iti amin na tao kadagiti basbasulda. Dumtengto ti aldaw ti Apo adi mapakpakadaan, akas tiya ay ti mananakaw. Iti dayta nga aldaw, agpukaw to dagiti lang langit, abuyugan tinapigsa adaranudor, ken dagiti planeta, matunaw danto iti apoy. Ti daga ken ti amin nga adda ken kuana maiparangarang to. Agsipod ta madadael to dagitoy abanbanag iti kastoyawagas. Anya nga ruda kita ti tao apag ti pagbalinanyo. Masapol a nasantuan ken naidaton iti Dios dagiti biagyo. Bayat ti panagururay yo iti aldaw iti Dios. Aramiden yo ti amin a kabailan yo. Amang papardas iti yaay dayta nga aldaw. Apan nakauram ken panakadadael dagiti lang langit ken panakatunaw to dagiti planeta iti pudot. Ngem ururayan tayo dagiti inkari ti Dios. Ti baro a langit ken ti baro a daga apag naeden to ti kinalinteg. Iti kasta gagayem ko. Kabayatan ti panagururay yo iti dayta nga aldaw. Makikapya kayo iti Dios ket aramiden yo ti amin a kabailan yo nga agbalin a nadalos ken awan pakapilawan na iti imatang na. Ti sao ti Apo. Sa pulimpay ti pagaren ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka, sa pulempay ti pagarin ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitetuken ka, Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko mamikin. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria, ti may paiken ka, o Apo. Daytoy ti pangrugyan tinaimbag adamag maipapan ken Jesu-Kristo nga anak ti Dios. Nagparang ni Juan ijay letang kas nailanad iti libro ni propeta Isayas. Sakbay amapan ka kuna ti Dios, adtoy ti ibaon ko ang mangisagana iti dalan mo. Ijay letang adda mangipukpok kaw, isagana yo ti dalan ti Apo. Pasayaaten yo ti pagnaan na. Nang bunbunyag ken nangas kasaban ni Juan, impakaamuna kadagiti tattao nga agbabawi da kadagiti basbasol da. Adu tinapan nagdengeg ken kuana, naggapuda iti entero a probinsya ti Judea ken ti syudad ti Jerusalem. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basol da ket binunyagan ida ni Juan ijay karayan Jordan. Naaramid iti dotdot ti kamelyo ti kawes ni Juan, lalat ti barikas na, dodon kendero ti pinagbibiyag na. Sumarsaruno kanyak ti maysa nga addaan ti dakdakkel apan nakabalin ngem siak, impakaammo na pay. Diak pay maikari nga agrukob amang warwar iti kordon ti sapatos na. Bunyagan kayo iti danom, ngem bunyagan na kayto iti Espiritu Santo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo.
Ayaw ti may pay ken ka, O Kristo. Good morning. Idi malam nagbaykak, nagbisikleta ak nga napan ijay ili ada pang ko innala. Ke idi agaw awidak agbabaykak bunbuntog ak taidtoyak laeng imbahada yiigid. Idi makadanonak dita ayanti dagajaglaklak ko ti Sansanja. Di umuna nga pwesto, umuna wano maikadwa, hadda di amo na speaker wano radyo. Di pa nagdalyasat ko, mangmangag ko, kasla pamilyar a boses, daytoy ko na. Ngayon, di maasigak pamilyar nga talaga ata sermon ko mo di yapan na i-play-play ijay mo no YouTube tinangalaan na wano nagpigsa mo di pa nang i-play na ijay sigurado nga mangmangag dagi kaabay na dahil nga ko ka apay kasla amok ko na amok nga talaga ta boses ko mo sermon ko mo dayjay wan nagbalin pay ka nga popular data nga ser mo makauma pay ka ti agdengdengegan tano daduma ka jak pay kayat ti bagadan dapay dayjay doktora nga gayam ko taga sinait timawag bigbigat kas apay doktora nya man ti Marites mon kunak apay kastaka kasikat apay anak magpaspasikat kunak dayjay nurse ko nga maysa ko nana napan di San Fernando naglugan ti bus public bus ke ije kanu uneg ti bus adda maysa di asideg na agboy-boya kanu ti ije cellphone na dengdenggen na kano kasla amok day nga boses ko na kano day nurse inlibas na asinirep ay ni maapurupong agserser kajak amo ako na mat won adu dagiti agdengdeng gala ko ma jay BGMP jay kandon jay amo no naka live datata so day makimismisa da ditoy nanipod din ang rugitay nga kaskastoy daytoy 8 o'clock makimismisa da jay amo no ada datata nga madama ijay Kandon Mall agmalmalem kanu dijay adda dagitay kakabsat tayo dati abroad uri agtrabaho da naka-earphone da won i-play da dagiti kanu along the way mapandag trabaho i-play da ijay lugan da ijay radyo ti lugan da dagitay sermon tayo ke kung kunak ka dapat may nga doktora ko na apo no daduma dengdenggek may sak ibagadan to nga bagtitak apaya agkat katawa kanya gamin ti katawaan di kala agbain adu dagitay mga presyar adu latamo dagitay kontrabida kita inyo di comment da nya ada comment di jay amom latan ano sino da dagitay kumon kontra kakunak adamo dagitay followers nga apanda apa-apaan dagitay maditi comment na kakunak haan nyo nga nay ikait haan nyo nga apaan ida no iso panursuro da no iso ti panakaawat da bayan nyo latta ida nyo nga apaan ida kunak tiga na sayaat no agaramid ka tinaimbag ta maluka ay masukatan tinagyan ta pusom itinasayaat ta apay ano daduma ka awampay basol ko jak pay nakikita ida ka apay nga kaslaak la nagdakesen ngagsersermon kanyada ngamin no iso nagyan di puso no inggit at galit kunana automatic kasjay ti rumwar uray no sa dinno ti papanam ngam no agaramid ka tinasaya at agbalbaliw dayta kedi jay may nga manungak nga padi ko na nangarod katimawag apay naglaing kanding manung mga siyak at inalaing kas anot pa nagsagsaganam ko na dayjay gaminti ko dayjay gaminti very nakakonkon anya ganan nakadildelikado jay pa nagsagana jak amo no nabukawan manung jak magsagsagana won dayjay tatangamin Domingo dagitoy for Sundays of Advent sagana inulit-ulit na agsagana kayo prepare the way of the Lord kunana be alert panagsagsagana kakunak mat no day mangtedak iti homily wenno day retreat wenno recollection amuyo ti kabubuteng ko dadto yan ti sekreto na amuyo ti kabubuteng ko no mayak agta der diti sangoyo wenno mangtedak ti retreat wenno recollection no haanak nakasagana inyatihan nga nakasagana no sa anak anag kararag
No kurang di kararag ko, manipod ijay kumbento aging gadtuyan, agkarkarkar kararag akon. Aging ganang agkankanta kayon di panunot kon agkarkara, no kurang di kararag ammukon. Iso nga awan ti makunak, kunak anya dati panagsaganam awan makunak anya laeng ti sagsagana kararag. At dapat dati daduma nga kasla di gayem ko mo lang nga pastor, agbuybuya mo baka dumdumgag mantatan. Kunana partner apay hangka nga awan basbas haem kunana. Awan met ada outline mo awan ay DJ utak wan. Nak magkin DJ pastor ko agsaksakar ka niya. Kunak agsaksakar ka sermon mo niya. Kunak ko hamet basit la. Ngam tatadda basa kada kayo ta nariga met. Ngam di pa nagsagana kakabsat diri ko ngamin kanyak daytay honestly ti pakarigatak ti pagdanagak no ya nagkararag. At dapat daytay isaganam ti uray langa mentally, emotionally, spiritually no daduma, di isaganam hanga iso urumwar. Tapaya o tila kararag ko anya ti kayat mong ibaga kadakwada na uneg a kararag para kanyak ti sagana. Iso nga ti panagsagana no kunada kararag. Matatta madamapi ay dandani piyesta. Nagnobnobena tayo, nagado nga papadi nga imay agsusublat nga mang misa. Apaya, agkarkararag, agnobnobena, kararag. Tapno na bungbunga, tapno mari na day tapyasta. Dagiti sponsor di kalman, Allah, kumari busuda, palpaliiwag, jak lagun une, agperpermaak. Allah, dagiti mapandatsindaan, dagitanto minuda, dagitanto kwan. Allah, dagito yung kumanirkir da, no, nya dagita kirkirkiran dan nga agdalus da, mapunasan dan sa amin nga bulong tiswa. Nagsagahan na dala ang tipyasta, salsalud-sudag di panunot ko, nagluhalo da nga ta. Nagluhalo da nga ta. Dahil gaminti ko, kritikal. Uray anya aramidam ti agmalam. Nagluhalo ka. Isugurod nga mangantayo ka, agluhalo tayo haan. Oh! Di kayo sabi agluluhalo ang mangan. Agluhalo ka, ano mangan ka, tadi ka maaltotan haan. Nalakapay ay no maudi asubo mo intero abiyag mo luwalo kararag iso nga ti panagsagsagana kararag para kanyak uray inya ti aramidem tatata advent kuna tayo anya ti kapinsa this is the best time for us to pray kapintasan nga panawon ti panag kararag tapno nalawa di isa sangbay na. Kano daddo magamin di jamat kapapatgan, isumat ti malipatan. No kurang ti kararag mo, nagrigat ti balay, itibiyag mo, nagrigat ti, inya na ganan. Nadagsen, namuyo ti nadagsen, kasla agdadagsen na irot. Isugarod nga kararag. Nga ti kunana ditoy. Nga damo na research ko, tadi yung ko nang awan basbasaot, dadtanay, What happens when we pray? Nag-pop up lang ijay kwa dito, internet. Kay sinurat dito iti agnagan, I don't know kasano sigurado mo nga research mo dito mga bukod na amin. Diyak nga bukod hanga siya ngam ko na napintas nga pagpampanunutan. What happens when we pray? Tinakanagan dito Alvin van der Grand kunana. When we pray, kunana, we enjoy God. When we pray, we enjoy God. Iji puso nga umay agkararag. Do you really enjoy to meet God? Uray tata. Adda ka DJ joy mo, adda ka DJ ragsak mo, nga makisinarak. Wano, adda laeng may nga faktor nga imay ka na oblige ka laeng. Nga imay nagkararag. What is the best time for us to pray? Siyak the best nga talaga kanyak nga panagkararag ko dijay 3 o'clock in the morning. Nakariingak man tatayon 2:45. Panagagkararag. Dayaw nakariing kay ti parbangonan. Close your eyes, talk to God, enjoy your moment with God. Kayso dijay ti bagana, we enjoy God. Salud-salud-sudin na kada tayo. Nagkarkararag tayo, agap apura. Tamalpasan, wano panong palbilin la ang di isusoknal mo.
Wano nanamom ka di, tikaadda ni Apo Diyos, tikaaddam kin ni Apo Diyos, no, agkarkararag ka. So nga roti kong kunak, sakbay ti misa, kunak kadagitoy nga magidadaulo, ag Santo Rosario kayo, aglualo kayo. Imbes nga tila matutot yo, aglualo kayo na. Rugyan yun nga nanamon ti kaadda ni Apo Diyos, babaan kini Apo Santa Maria ti Santo na Santon Amisa. Nadagsan Santo Rosario nga barangay. Sakbay misa, gapot na mapandi orasan, pinuted dan, tadakan ni Apo Padre. Ituloy yaw. Enjoyan nyo nga rod. Haan nga rin inapapura, maikadwa. We win over sin, kung na daytoy niya. Abakan tayo, malampasan tayo ti basol. Yes, nakapsot tayo amin, awan ti perfect. Magkaraitibkul tayo. Ngam narigrigat tayo, nga mailawan nga agbasol. No, pudpud no naunag deyay, kararag tayo. Isungarod nga kunada nga, apaya nga nagka. Nyati may sa ti kadagitay spiritual dagitay warrior kunada, kurang jay kararag mo. Apay nga haan nga, apay nga naitublak ka, kurang jay, kararag. Number 3, what happens when we pray? God gives us good gifts, kunana. Anya nga gift, dahil mga tamo na bungon nga, wano naka-plastic bag nga regalo, mamut iti Christmas di pampanunutan yon. God gives us good gifts. Anya dagay gift, the gift of wisdom, the gift of understanding, the gift of love, courage, fortitude, the gift of humility. Dagijit itid na kanyam. Tadagitay laeng managkararag ti tao nga makapagpakumbaba. Dagitay managkararag laeng nga tao ti makaawat. Uray may narigat di sitwasyon. Uray no adda na uneg panubok. Dagitay agkarkararag a tao ti makaawat. No kurang narigat. Yung wisdom. Isunan to umangsong bat amin kunana. Isugarod nga no. Di tao ka hangag susurot ti utek na. Siguro kurang ti kararag. Siguro lamang di or natural kanyanan. Number 4. Pasensya kayong ta 360 to dato ibasa tayo malumton. Number 4, anya ti kunana. When we pray, when we pray for others, isungar di kunana nga, we pray, agkikin nararag kayo kunana niya. Na ikararagan tayo ti dadduma when we pray for others, kunana daytoy. God releases His grace and power into their lives. Itid na ti bilag ken grasya, ijay biyagda, isugarod nga, adda intensyon tayo. Nda kayo kuma. Kararagan da kami man apo, di pakararag mo to'y, kararagan tay amin, kararagan da giti amin nga dumdumngag kada tayo, basit la at namitim, haan nga ta nga agbaliw. Isugarod nga ikararagam, sang ka ibagak kada giti umay kanyak, apaw ni kasta, da problema may apaya. Nadda umay agipulong kanyak, awan ti ibagak nga sa bali, inya ti ibagak, ikararagam. Haan mong apan ibutaktak ta pagkapsutan nat sa bali, haan ang makatulong. Ti kapintasan nga aramidam kanya na, no nagkamali ni kabsat mo, uray sinno man. Apay masapul ngayon ka ibutaktak. Ikararagam. Nang runalaka no membro ti pamilya mo Nagkamalita anak mo, nagkamalita tatang mo, nagkamalita kabsat mo, hapay nga ibotaktak mo. Anya ti umuna nga aramidam, ikararagam. Isugurod nga agkikin nararag kayo, kuna ni Apo Jesus. Number 5. When we pray, God enables us to do great things. Nya? 1. Itid na palubusan na tayo, no isagot na kada tayo nga agaramid iti napintas na sasaya at nga banbanag, no agkarkararag tayo. No agkurang ti kararag tayo, narigat ti panagbiag tayo. Ang dati manan. Number 6,
When we pray, what happens when we pray? Society becomes more livable. Kunana day dyan niya. Isugarod nga, datayo nga Pilipino, datayo nga Ilocano, at da natural nga kwa tayo. Panagkakaaruba. No, adda natay, adda agsakit, datayo no, adda natay, intay pa ila tumulong, agkakaaruba tayo nga rod. No, adda agsakit, intay pa ila, idayan mi ka, bagbagkatan mi pa ilaang, hanga kas lakad na kayo tiili nga, ambulance, kunayo adagosan, da kami bagkatin mi pa ila, adda natural nga panagkakaaruba. Bumuludak man ti sagad yo, mabalin pa ilaang panagkakaaruba day jay. Ngam di jay sisa akon kunatayo, natural garod di panagkakaaruba tayon. Ngam di sisa akong kunatayo, ikan tayo tina espirituan a factor na di jay, natural nga panag kakaaruba. Nayunan tayo, pagbalinan tayo, nga agkakaaruba, pagkararagan, agkakaaruba nga panagdidinanggay, agkakaaruba nga addan panagiinay at babaan ti bunga ti kararag, iso ti simbaan sa nga karubaan, ta natural mga agaammo tayo. Natural mga agtitinulong tayo. At dalatamo talaga ti kaarubang nga mauawatan. I can't imagine myself nga awan ti kaarubak. Awan mo mga kaarubam. Damang kas jay. Data ito'y probinsya nga mabalin ko maday jay. Ngam adalat tamat. Dagitay, anja ka mo, awan makakaaruba na. Nagapgapon da mo dagito nga alien. Ngasim kada simrek da, inlak da jigit da, talo pa padlak na, 1, 2, 3, kagkakanak tuol. Tikawar na kas lagawar, ti barko nga krrrrrrg, talaga nga uri padong paraman, nga malukatan. Nalaka ayan, masirip data, jakla mo na niya ilumlumang mo, nga madi, hanga kas jay. Nabiyag, di gimong tayo, no addaan kararag. Haan lang nga dyan natural nga panagkakadwa. No di agkararag akas gimong, iso di community, agbiag, iso kung kunana di sisa tayo. Maudi, kunana ditoy, what happens when we pray, the devil trembles, kunana di jay. Agpagargar kano ti jablo. Wen, agsangit ti jablo, no napudno jay kararag mo. Agbuteng, no napudno jay kararag mo, han nakakabailan. Duada garod nga aglablaban, dadtoy ko man ni anghel mo, anya ti kunana, aglablaban da garod. Di mo kung kunada di ubing tayo day jay. No agbasol ka, kunada di ubing tayo, agsangit di anghel mo. No agkararag ka, agsangit jay, mangsursurot kanya mga demonyo, kunana day jay, aglablaban da. Panursuro ni Apo Isos, panursuro na. Hanya ti kunanan, adda nagkamali, kunanad toy, pakawanem, agpakumbaba ka. Kunanad toy umay nakadurdurugan, uy, balsam, tangsitam. No nakhapoy di kararag mo, uwan, kunamon. Adda nakita mo nga nagkapsutan ni kapsat mo, bagaam, ikararagam, kuna di anghel mo. Ngam anya mati kunana, imarites mo, ipos mo adagusen kunana. Iso nga da kayo nga managpos ti aramid ti tunggal ma. Ammo kun sino agragragsak kada kayo. Pride, humility versus pride. Kasjay laeng. No adda kita gundaway nga nakurang di kararag tayo, no sinubok na tayo ni Apo Dios, kunana daytoy ag-give up kan, awanen tinamnamam. Kunamo di anghel mo, no. Berberukan na laeng no kas ano katangkan di pamatikin pusong para kanya na. Itestingan na laeng no kas ano. Dagarod gayam ko nga nagpagpakararag mo ti board exam ti anak na. Kanuhampay lang makarwar tataapo, kunanan ka. Tawagang kan, jak nga mamati ti kararagan, kunana. Tanamin ano ang insang-sangitan damat, piman. Kakunak mat, anyari nam nga rotat na karwaran. Ay, langit apo. Di na may mayat, no? Kung ano, winan-click na, baka wala lang kanyam. Ngam gapo ta nagsangsangit ka, tadahan nga makarkarwar, hanga may mayat tibunga na, wan apo, ay ayatin nakpailan ni Apo Diyos. Di nga rin ti kararag.
Dahito kibagbaga na gamin kakabsat, ti patag ti kararag, kapintasan nga panagsagana, sublyanan tayo, advent, kararag, dadtoy. Nya ti kunana, imay ni ti Diyos insagana na ni San Juan, nga umay mangisagana ti dalan ni Apo Jesus. Kaanya ti kunana, agkararag kayo, agbabawi kayo ti basulyo, bunyagan kayo, nabunyagang kayo iti danom ngom isunan to Espiritu Santo kasjay di panangisagana ti Diyos ti dalan ni Apo Jesus. Kano kastoy magkanya tayo, si kakararag, anya ti bunga ti kararag, iso day ta dalusam tapusom, tay kunak tatayon. No kaya mo nga maikat dagita galit, inggit kada kwa di tapusom, agaramid ka tinaimbag. Hanggang agberbirok ti pangdadailam kin ni kabsat mo, pang koreheram kin ni kabsat mo, agaramid ka ket tinaimbag, agsukat tinagyan tapusom, dayta ti bunga ti kararag. Iso nga tatatapanawon ti adbyento kakabsat, no berberuken tayo, no kas ano pa nagsagana tayo, anyaman nga aramiden tayo, may salaang ti ibaga na si kakararag. No daddo maapok mapatpat ganti kararag mo, just wait. Baka no adda mo better plan na kanya mo, adda mo na pinpintas a plano na kingka. Kuno hampay nakasagana di pusom, baka iyor uray na laeng. Tanasamsam ito ti panangapit mo ti bunga na, just wait. Just keep on praying. Agkararag kalata, uray no niya mapaspasamak, agkararag kalata. Iso nga tatatapanawon ti adbyento, kunana agsagana kayo, kunana kasano ti agsagana, tay si kakararag a puso. Tay napinget nga agkararag a puso. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbogtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, gat gapo ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina. Nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin ta. Kastamet ang ilansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Umay ni Apo Jesus akas may sa aman nakabalin, kat di pa'y maikari ni nasantuan ahuan amamunyag amangukas ti kordon ti sapatos na iti napalaos apa nagtalek ken kinapakumbaba agkararag tayo iti Apo kat kuna tayo, Apo saganaen na kami iti isasangbay mo. Tapno ti Santo Papa, dagiti obispo, papadi ken mangidadaulo, kadagiti na Kristiyano nagimong makapudnuda, iti nakaayabanda kas propeta, kas ken Juan Amamunyag. Iti lubong ti basol di dako maagbuteng, ang mangirakurak, ti panagbabawi ken panagbalbaliw. Kumararag tayo. Apo saganaen na kami Tapno dagiti agbibiyag iti kinarelihiyoso, suruten dakuma ti pagpatulad ni Juan Amamunyag, iti lubong tayo anapnuan materialismo, makita dakuma ti kay papanan ti panagbiagda na idaton
iti kinapanglaw, kinadalos, ken kinatudyo. Kumararag tayo. Tapno dagiti nabayagen a nakalipat iti sakramento ti panakikapya, denggen ken indengan dakuma ti timek ti letang iti konsensyada. Babaen ti puso anapnon pamati ken namnama, masarakan dakuma ti kinabaknang ti grasya nga itden iti sakramento. Kumararag tayo. Tapno maitulad kuma dagiti opisyal ti gobyerno, ken amin nga addaan bileg ken turay, ken ni Juan Amamunyag, nagpakumbaba anang bigbig nga addapay na bilbileg ngem iso. Maamiris da kuma asi uutang da ti Apo, intun umayda iti biagda. Kumararag tayo. Tapno kanayon kuma amalagip tayo, nga ti inkasaba ni Juan Amamunyag, isu ti bunyag a panagbabawi. Agbiag tay kuma akanayon as ipupudno kadagiti inkari tayo, iti idi na bunyagan tayo, amang talikod iti basol ken ni Kristo ti agbiag kada tayo. Kumararag tayo. Agulimek tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, saganaan na kami iti sasangbay mo. Kitaan na kami, Apo, ket paturodem. Ken paraburan na kami, tapno si pupudno kami nga agbiag, amang ururay iti ayat mo asidadayag. Dawatin may dagitoy gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Mingada inka pinarswa babaen ti balikas mo Apo pagyamanan miken ka amin namin ngayon ka makita kaputayat pinadam ida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arat ti umay mi itayawat naggapo ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa babaen di balikas mo Apo pagyamanan miken ka amin namin ngayon ka makita kaputayat pinadam ida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arat bendisyon ng uwapumi
mida anasantuan abagi kendara. Amin nga da inka pinarswa babaeng ti balikas mo apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita kaputayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Yapo o atin ng kamatagiti dating kadagita imam, Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na maep-ep kumatapungtot mo o apo babaen dagitoy daton ken napakurang akarkararag mi ket no pay saan nga umdas ti bilag dagiti kaikarian mi saranayon na kami kuma babaen ti pannalaknib ta kaasim gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta ko ma'am, Itag-ayo dagita puspuso yo. dadan sa tagay tiyap. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karikat rumbeng. Pudno ay amay ikari katurumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Iso ididamo na ti imay inkawes na tilasag mi anak urapay ket sinungpot na nga intungpal daydi inggakat mo kadagiti tiyempo a kadaanan ket inlukat na kadakam ti dalan ti pannakaisalakan tapno inton pidwanan ti umay ket mapakuyugan iti dayag a karanyagan isunton ti inkam panangawat a silalatak ti isagot na a kinagasat iso nga inkarina ket namnamaen mi a siriridam. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, gat konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin naparswa. Ti langit ken daga, napno ti pakaidayawan. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay tinagang ti Apo. Husana iti kangatuan. Pudno na yapo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni apo mi a Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted ka dagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, darat ti baro, ken nagnanayo na tulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panangungan, inakaminsalakan, manubot ti sangalubungan, inakaminsalakan, manubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano di ti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan, laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi a pimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Intay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami nadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, tumpeng kuma, ti pagaryam matungpal kuma, tinakim mo, dito'y daga, akasa dilangit, idem
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng, iti basol, mailisi kami. Ti amin ariribok, maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay Neso Kristo, anang isalakan kada kami. Nakabalin kendayaw iti ang nanayo na di tuag sarda. O Apo may Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumain. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Diyos, amang punas basbasul nilubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul nilubong. Apo mga asika, Cordero ti Diyos, amang punas basbasul ti lubong. Item kada kam ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanya, iti may sala nga sa mapaimbag ton ti Kordero. Siksika o Apo, ti bilig mi, panakaawat, kinakapsot mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, hintay rambakan,
grasya na sagot, pagraramanan, tayo so tibiyang, amin nagkapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, anyaman na banag, tintay biro ken, anyaman na rigat, tintay parmiken, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaeng, kirit ken namnama, dinto aglemeng, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na sagot, pagraramanan, tayo so tibiyang, amin nagkapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, inayayat mo apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka o apo, balinin na ka, tapno ti ayat mo, di may paidam, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyang, amin naggapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, imay kauapo, et nagrigat ka, agpaay ti amin na parswa, panakaadipen, amin nakita, itid mo ti ilim, ti waya-waya. Kumararag tayo. Itatatanaawat mi titaraon ang maipaay ti kararwami, dawaten mi kan kaapo, tati panakiranod mi iti daytoy a misteryo. Isuro na kam kuma ang mga misig ti umusyo a serbi, dagiti banbanag a naindagaan, ket terigagayan mi asiriregta dagiti na ilangitan. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo pagbit Apo. Umadanin ti piyesta tayo Apo into no 12. No, Rabi ino 11 Apo, ti mangmisa ti nobena tayo ni Bishop Emeritus Ernesto Salgado, Apo Arsobispo. Di ay nobena tayo, dito iti pakaaramidan na Apo, mabalintay ti makimisa, ken maiyawis, nga kalpasan ti misa, adariyay nang runa kadatay nga taga pumarokya, di adoration tayo Apo, panagdayaw tinasantuan a sakramento. Into no 12 Apo, dagiti misa tayo alas 6 ti bigat, alas 8 ken diya 9:30 isonto ti konselebrada Apo. Iso nga maawis tayo amin nang runa kada tayo diti pumarokya, ken ore da tayo nga hanga pumarokya mabalin yung makimisa ti alas 6 Apo no adda dagiti adda trabaho adda serrek na. Tumakder tayo. Ti Apo adda kumakada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a bendisyon.
Lawagan pasantuen, ken pagasaten na kay kumati man nakabalin, ken manangaasi a Diyos, da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo, ken mangnamnama iti yaay nantumanen. Pabigsaan na kay kumati pamatiyo, pagasaten na kay pagragsaken na kay kuma ti pananginanamayo, ken parigtaan na kay kumati panagayatyo iti Diyos ken iti pada a tao. Amen. Iti kasta da kayong agragragsak ita tiya ay tinangisalakan inton pidwana ti umay, pagasaten na kayon to nga iragpat ti agnanayon abiyag. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati kumang agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Magyaman tayo iti Diyos. Sino man nagtarigagay sumurot kaniya lipaten na bagina ket suruten na atuya kapu dumdumngek tuya dipen mo nga agtungpal bilbilin mo agsao ka uapo surutin ka suruten ka sika di dalan silaw ken biyak suru